А? Дала мукъ лахь. Дала яздина хир ду бах, кхин хӀумма хир дац бах. Уьш мичара бу хаьа. Муса. Ва Муса. Салам алейкум. Очень смешно. Муха ду хьал, обстановка муха ю? Алхьамдулиллах. Селхана хилла ЧП дӀайирзиний? Мича я? Эца аэропорт хилла боху, дац? Аэропорт, я? А, тӀетоьхний? А. Эм дӀадирзий. Провокация яхца цига сийсара. Вайначарна а, гӀазкхашна тӀе етташ цхьа гранатомёташ. Салам алейкум. Хьан иштта ца хилла? Суна хаьа, и селхана динарг дарий, 15 чу боху, и ца боху. Дийнахь хӀума дан а ца баьхна, буьйсанна ца. Цара хьадуьйцуш хабарш ду, колонна яц, больше планируют, ду, цара вайца. Да, доккха задача просто. Цари? Белхайта ес сада. Ца белхайта ес сада. Да, ма, цара халлар дайта, ну, вай. Дика ду. Турпал. Так, маса ван веза бара, Турпал, Шелковский кхана бара? Кхана. Да, Ӏуьйранна? Ну, это исторические события. Кхана Ӏуьйранна. Мичахь ву? Вообще, дело. А? Зачем? Анзор, Анзор, а хӀун эр? Что будет?